Buza buravugwa hirya no hino ugasanga abukora rero barashobora kwambara izo mpuzu bagahava bitiranywa n'inzego zo kwivuna abansi canke inzego z'umutekano. Rero muri make ayo makori n'amatagisi ntayo busubizwa kuko nabo bagurishije ko ivyo bintu mwazo beza ngo basubize ivyo bidandazo bize bisubire hanze. Rero ingingo yaje hageze kwambara impuzu zishushwa n'abajeje umutekano hamwe no kwivuna umwasi narijya mukunda kumva ko rimwe na rimwe hari ubugizi bwa nabi buza buravugwa hirya no hino ugasanga abukora rero barashobora kwambara izo mpuzu bagahava bitiranywa n'inzego zo kwivuna abansi canke inzego z'umutekano nkuko hamwe bimaze kuvugwa ko hariho abakora ubugizi bwa nabi bari muri izo nzego kumbe basanga babitiranije. Turashimira rero abene gihugu ko batahuye akamo ko kutambara izo mpuzu zishushwa n'abari n'inyambaro y'abajeje umutekano no kwivuna umwasi. Mbere tugashima ko abatari bake bamaze kuzisubiza, tugahimiriza n'abatadisubiza nabo nyene ko bodisubiza kugira ngo dukore twisunze amategeko maze ntihagire ushobora kwinyegeza muri aba canke uriya yiyitirira uyu canke uriya ari ukubesha. Murumva ari intumbero nyamukuru ko ari iyo kurwanya ubugizi bwa nabi no kubukinga haba ku bene gihugu canke ku bari mu nzego zo kwivuna umwasi no mu nzego z'umutekano. UMUSHIKIRANGANJI BW'IKIGEGA ca LETA mbega uwo bizogaragara ko yari yarisha amatagisi azoyasubizwa kw'ingingo yaje bamaze kuziza. Amategeko agenga amakori n'amatagisi arateganya igihe umuntu asubizwa amakori n'amatagisi. Ivyo navyo biba iyo umuntu yatanze ikori canke itagisi atategeza kuritanga. Umuntu rero yinjije ibidandazwa akabirihira ikori akabidandaza, murumva yuko iyo tegeko ridaheza ngo riteganye umuntu nk'uwo yadandaje ivyo bidandazwa. Hafashe iyo ngingo yuko ivyo bidandazwa bitemewe n'urwego rubijejwe kugira ngo leta imusubize ayo makori n'amatagisi yarishe, nuko vyo biboneka yuko iyo yaritanze bidakurikije amategeko canke yaritanze yihenze canke yaritanze bidateganije n'amategeko. Abo bantu rero muri make ayo makori n'amatagisi ntayo busubizwa kuko nabo bagurishije ko ivyo bintu mwazo beza ngo basubize ivyo bidandazo bize bisubire hanze. Rero mu ncamake ntawo bizeza yuko bosubizwa ayo makori n'amatagisi kuko itegeko ntibiteganya.